Lussu torrat a Roma e in su corantacincu est ministru, ministru sentza portafògliu, a is portafòglius nci funt ghetaus atrus. Ma in su ministeru suu puru calincunu si fiat crètiu de pòdiri furai. Nant ca Lussu iat denuntziau e mandau asuta 'e processu unu funtzionàriu de cussus mannus, a ca issu, ministru, fiat furendi. S'Itàlia noa fiat obrescendi beni. Cuss'annu etotu Vittorio Foa fiat andau ande Lussu a su ministeru e dd'iat domandau de firmai certus papereddus aici cun d'una firmixedda su partidu chi ndi teniat bisongiu iat ai potziu tenni unu finantziamentu. Sa faina, cumprendei beni, fiat legali E Vittorio Foa, ddu scieis beni, est un'omini cumenti si spetat, tant'est berus chi su fatu ddu contat issu etotu, tanti ndi fiat abarrau impressionau. Lussu ligit su paperi, castiat a Foa, torrat a castiai su fogliu, artziat is ogus, si ddus sprantat in faci e ddi narat. Caro compagno, Chiedimi di montare a cavallo, di andare in via Nazionale, di assaltare la Banca d'Italia e di toglierne l'oro dai forzieri ed io per il partito sono pronto a farlo, ma la mia firma sotto quella cartaccia giammai! Lussu, teniat calincuna cosa de imparai a tzerta genti chi a is annus nostrus at bòfiu su finantziamentu pùblicu de is partidus a ca po no furai prus, e invecis pustis ant furau de prus. Pedèranu puru chi tzerta genti iant aciapau cun is busciacas prenas e at nau a ca iat furau cussu partidu Lussu ddus iat ai scramentau po sempri de fai tzertas proveddas. Lussu, cumenti eis intèndiu, est stètiu in gherra, in su parlamentu, in galera, in su disterru e su guvernu, ma no at mai cambiau de conca ne de coro. Issu naràt. Per me essere al governo, essere in esilio, essere in carcere, essere al confino rappresenta un momento differente dello stesso dovere politico. In su millenoixentucorantaseti su Partidu Sardu di Atzione Italiana si dividit. Ugo La Malfa cun is moderaus si nci bessit e is àterus de sa tendèntzia socialista, cumenti Lussu, detzidint de intrai in su Partidu Socialista. Su Partidu Sardu puru si dividit in su corantotu cun Lussu e is cumpàngius de issu chi si ndi bessint de su Cinema de sa Manifattura cun sa bandiera sarda in manus e bandant a fundai su Partidu Sardu di Atzioni Socialista. Ma ita serbit imoi a arregordai momentus marigosus che cussus? A ita serbit circai is arrexonis o is tortus? Imaginai bosatrus sa tristura e su disprexeri de ominis chi ant fatu impari unu tretu mannu de arruga, Bivendi, sunfrendi, arriendi e prangendi impari de is pròprius cosas e chi arribat a su puntu chi si depint lassai. Est sa pròpriu pena chi provaus in s'ora de sa morti, antzis, peus e prus trumentu, poita s'ora de sa morti no si dda scioberaus. Totu su traballu poi spàciat in pagus momentus. Ma s'ora de lassai is amigus e is cumpàngius no parit berus. Ma no dd'eus bòfia nosu e durat de is annus. Sigheus a bivi, a nai, a fai e parit sempri chi una parti de nosu s'ammanchit e in is momentus de solitùdini e de scuriu issa si circhit domandendisì ma poita no ses cun mei? Poita no seu cun tui? Su sentidu de Lussu si fait marigosu in is annus chi abruxant de prus su distacu cun is amigus sardus. Aici scriiat de is sardus. Non siamo né migliori né peggiori degli altri. Abbiamo troppo sofferto sempre, perciò la nostra caratteristica non è la bontà. Noi siamo tutti piuttosto cattivi, a freddo, senza trasporti sentimentali. La stessa vendetta vi dice. Essa non esplode immediata e pubblica come in Corsica, incontenibile risposta all'offesa. La vendetta sarda è covata lungamente, silenziosa e clandestina, per anni, spesso per tutta la vita, e colpisce calcolatamente, solo nel giorno più propizio, sì che alla strage del nemico corrisponda l'incolumità propria. Vendetta, come ognuno vede, impeccabilmente razionale. Di qui, indubbiamente, quella nostra ironia che appare disarmata ma che ferisce e che fa del sarcasmo la nostra naturale impronta. Lussu fiat maistru de ironia, fiat sempri prontu a sa risposta a unu democristianu chi in su parlamentu dd'iat acusau di essi bonu sceti a sconciai partidus. Se così fosse correrei subito ad iscrivermi alla Democrazia Cristiana. Cali fiat sa situatzioni de Sardigna in cussus annus? Passau su fàmini de su corantatres e su corantacuatru, is annus chi sighint no sunt meda mellus. Una popolatzioni de unu millioni e duxentumila, unu millioni e trexentumila abitantis, cuatruxentumila traballant, is atrus, prus de sa metadi, campant sa vida cun cussa agricoltura arcaica a is tempus de Omero. Innantis de eligi su primu Cunsillu Regionali Sardu, in su corantanoi, cumandant in Sardigna is americanus e su generali Pietro Pinna, chi Badogliu iat nominau Alto Commissario. Su nòmini gei fiat adatu ma sa polìtica bascitedda meda. Is minieras cumandant is militaris alleaus e sa situatzioni de totu s'atra produtzioni sarda fiat una befa. Totu sa Sardigna fiat cumenti narat su diciu casteddaju, su negòtziu de Barbara Pisciottu, comprant a caru e bendint a baratu. Totu su chi bendemus nosus a su continenti, casu, peddi, ollu, lana, angionis, soru, no baliat nudda. Totu su su chi su continenti bendiat a nosu fiat caru che fogu. Sa cosa nostra però in continenti costat cuatru bortas tanti. Po chini ddu cumprendit custu, diat a depi bastai unu fueddu sceti po ddu cumprendi subitu, colonia. Mi nant che immoi però est totu cambiau e ndi seu prexau e cuntentu. M'ant nau puru ca is minieras e is industrias sardas immoi ddas pigant is americanus, is giaponesus, is indianus e chi compraus foras po fintzas su perdusemini. Chi s'ant proibiu de produsi cumenti 'oleus e podeus lati, tamatas e no sciu cali atras cosas e nemancu sa cantidadi de tzucuru chi nosu etotus spaciaus. M'ant nau chi si 'oleus intrai in s'Europa est aici. Ma deu mi domandu sceti una cosa, ma s'Europa est una cresia cun d'unu portoni aici piticheddeddu giai ca ci depeus intrai in genugu? Ma torraus a sa storia de is sards. Disocupatzioni e famini. In su corantotu bessit sa Costitutzioni, sa lei costitutzionali numeru tres, su Statutu Sardu, in su cali s'articulu dexi narat chi su Stadu, cun s'agiudu de sa Regioni, disponit unu pianu organicu po favoressi sa rinascita economica e sociali de s'isola. In su millenoixentucorantanoi si torrat a ocupai is terras. Pagu terra e perda meda Impari seus andaus a ocupai Cun is fillus nostus e is babbus nostus. Cincuanta, in su mese 'e maju, in Casteddu, in su Teatru Massimo si tenit su Cungressu de su Pòpulu Sardu, organizau cun is trintaseti cunvènnius localis de su sindacau e de is partidus de is traballadoris. Messajus, pastoris, operajus, traballadoris de totu sa Sardigna sunt presentis. Emìliu Lussu est su presidenti. De totu s'assemblea unu fueddu sceti, Rinascita. E su tzèrriu de sempri, Fortza Paris! Ma sa rinascita non arribat, su pianu non si fait, Arribant is carrotzonis, is entis chi ant depi fai is riformas e su svilupu, ma chi serbint a mantenni unu tagu de mandronis chi si movint sceti candu nci sunt is eletzionis po arregolli votus po chini cumandat. A Roma de sa Sardigna non si ndi fueddat prus. Su secuestru e sa morti de s'ingegneri Capra in su millinoixentucincuantatres torrat a fai chistionai de sa Sardigna. terra de bandius. A sa poberesa de is sardus su guvernu e is giornalis proponint de ponni rimèdiu cun is carabineris, cun is bombas, canis e cun su gas. In su mesi de su cincuantatres Lussu si ndi strentaxat in su Senau de sa Repùblica e in faci a su ministru de is afares internos insaras Paulu Fani, narat it'est su banditismu sardu. L'ultima discendenza è la degenerazione e la corruzione di quella che è stata per tanti secoli, si tratta di millenni, la resistenza nazionale isolana, la resistenza della comunità dei pastori della montagna contro l'invasione straniera. Lussu narat ita significau po sa Sardigna, tancas serradas a muru e fatas a s'aferra aferra. Ai pascoli aperti e liberi del periodo feudale subentrano i pascoli padronali, chiusi dai muri alti. Tancas serradas a muru, fatas a s'aferra aferra, si su chelu fit in terra, aiat serradu puru, tancas serradas a muru, tancas serradas a muru. Il brigantaggio riprende, riallacciandosi al precedente in altra forma. Bisogna pagare i pascoli e più duramente. Bisogna pagarli a tutti i costi, altrimenti muoiono i greggi e i pastori rubano per pagare, rubano bestiame ovunque lo trovano, ai ricchi e ai poveri. Candu Lussu acabat de fueddai, su Parlamentu impegnat su Guvernu a fai su pianu po sa rinascita de sa Sardigna. Torrant a cumentzai is istùdius, chi ant a durai atrus dex'annus. In su mentris, in is domus de Orgòsolo intrat a controllai sa politzia, òminis a duzinas mandaus a su cunfinu, pastoris arrestaus, poita ca funt pastoris. Cumenti iat nau Lussu, sa rinascita est nàscia cun is corrus e ddu scideis totus cumenti est acabada. De bratzu de traballu ci nd'at abbundanza, ma po podi campai seu costrettu de andai a s'estera a traballai, andai a s'estera a traballai, stancu de sopportazioni, populu sardu insorgi, a itzerriai ca no a s'emigrazioni, ca nosu 'oleus traballai innoi e po su beni de sa nazioni, ca nosu 'oleus traballai innoi. Mentris chi a is murus s'apicigant manifestus cun sa scrita Nella rinascita c'è un posto anche per te, is sardus a deximila s'annu si nci andant arreu a circai traballu in terra lena. Prus de duxentumila fradis e sorris chi no eus a biri prus. e chi podeus imprassai sceti di atesu. Adiosu, fradis, adiu, sorris, e chi Deus s'agiudit a totus. Sardigna at difendiu in su cincuantatresi, fuendi sa storia grande su serau, no est bandidu su sardu a papai dannau, e su facili manu de su corantatresi, e feti sa poberesa, disisperu e famini, chi spingit su pastori a furai su bestiamini, tramuradu su sardu no est sa polizia, ma ci 'olit rinascita e autonomia. Lussu fueddava sardu sceti in s'intimidadi de domu o deghinò candu beniat a s'agatai cun genti umili cumenti a pastoris e messajus. Una dì dd'iat firmau in d'unu campu cun unu messaju e dd'iat domandau, S'onorevoli non m'arrennescit de fai unu innestu bonu cun custa mata, sa fusteti ita ndi narat? Dongami s'arresoia po prexeri, ti fatzu biri comenti faiat babbu miu. Ah si si, ma ti 'ongiu ti 'ongiu sa sgùbbia. Eh, sa sgùbbia est mellus puru. Duncas, càstia, Si si. Su spaccu andat fatu aici e aici. Ah. Dongat atentzioni però de stringi beni s'acàpiu, tocat a istringi beni, ma no istringia tropu forti. Ah no, si, e ddu sciu ca est giustu, tenit arrexoni s'onorevoli. Gràtzias. Candu si ndi sunt andaus, su cumpàngiu domandau a Lussu, Emilio, ma pensi che voterà per noi? Certamente, abbiamo guadagnato un voto. Ma Emilio, non gli abbiamo parlato del socialismo. Sì, invece, aveva un problema e gli abbiamo aiutato a risolverlo, se non è questo il socialismo. A su cungressu de su Partidu Socialista de su millenoxentussessantatres, s'annu chi is socialistas fiant detzidendi de intrai in su guvernu de cun sa Democrazia Cristiana, Lussu, a s'edadi de setantatres annus, iat fatu s'interventu prus giòvunu de totu s'assemblea. A De Martino dd'iat nau chi fiat beni su fueddai de organizatzioni interna, ma chi fiat mellus de fueddai de politica. A Nenni, cumenti mai fiat sempri atacau a sa cadira de segretariu candu a Venezia in su Cumitau Centrali fiat stetiu scunfessau? Lussu fiat de acordiu de intrai in su guvernu, ma sceti si custu serbiat a cambiai is cosas in mellus po sa popolatzioni e no po aturai strecaus in mesu is partidus de su guvernu. Sa destra, iat nau, fiat pronta a oberri a Nenni e a Lombardi sa stanza de dei bottoni, ma atentzioni chi cussa stanza no acabessit po essi una cella de Regina Coeli. S'alternativa a intrai in su guvernu fiat semplici, sa lota politica de s'opositzioni cun s'unidadi de sa classi operaia, s'unidadi chi iat salvau sa democratzia. Sa maggiorantza però de is socialistas iat detzidiu de intrai in su guvernu. Oi scieus, deu e bosatrus chi m'ascurtais, ita fini at fatu su Partidu Socialista Italianu e po su disìgiu de intrai in cudda stanza dei bottoni e cantu cantu fiat atesu Lussu imaginendi cuddu aposentu a forma de presoni. Contant is cumpàngius de Lussu de is riunionis chi si fiant. a is tempus chi Nenni iat detzidiu de intrai in su guvernu. In domu de Vecchietti is dissidentis arrexonànt de de fueddai de fundai su Partidu Socialista Proletàriu. Vecchietti totu impentzamentau cun is manus in conca domandat a is presentis, Ma ci sarà compagni lo spazio politico? E Lussu iat arrespustu. Nel 1924 ho fatto una campagna elettorale con una bocca di fucile ad ogni finestrino ed una mitragliatrice da campo montata sul tetto della macchina. Ti assicuro, compagno Vecchietti, che allora di spazio politico ce n'era di meno. E aici iant fatu su PSIUP. Ma fiat durau pagu. A is eletzionis de su millenoixentussetantaduus is votus no fiant abastaus a eligi is candidaus a su Parlamentu e in unu momentu su Partidu Proletàriu est isparèssiu. Is onorèvolis proletàrius si fiant rifugiaus chini in su Partidu Comunista e chini in su Partidu Socialista e aici fiant prontus a diventai onorèvolis comunistas e onorèvolis socialistas, totu genti onorèvoli. Is onorèvolis sunt aturaus onorèvolis, is proletàrius proletàrius e Lussu puru est aturau Emilio Lussu e de insaras s'est ritirau de sa politica. Teniat otant'annus, ma no fiant sàbius a ddi pesai cantu sa miseria de sa politica italiana, unu tallu de birbantis chi in nomi de is cosas prus sacras si sunt papaus s'Italia, sa buca prena de fueddus e buciaca prena de millionis, prontus a ndi bogai fintzas s'urtimu boconi de su pratu de sa pobera genti. Sa vittoria prus manna a issus dd'est mancada De biri sa Sardegna che in sa trincea unida Cumenti si fiat crètiu in Asiago e in Sermada Sa batalla prus manna de l'autonomia De Sassari a Casteddu un'altra borta oi Cumenti dd'iat sonnau Giuanni Maria Angioy Gallura e Logudoro, Barbagia e Campidanu Sardus di ogna genia donendisì sa manu. At iscritu Gianfrancu Contu su connotau printzipali de s'omini Lussu aturat sempri s'amori de issu po sa Sardigna, un'amori chene fini, chi de nisciuna manera fiat in cuntrastu cun sa visioni politica sua, chi teniat respiru internatzionali, o cun su valori de issu cumenti scritori in lingua italiana, un'amori chi no dd'iat abandonau mancu in su momentu de sa detzisioni estrema de morri atesu de s'ìsula sua, cumenti chi, mortu puru, iat essi bòfiu criticai totu sa classi polìtica sarda chi dd'iat delùdiu profundamenti. E dda teniat cun is italianus puru, po is dirigentis de sa sinistra iat scritu. I nostri responsabili nazionali e regionali darebbero esempio di umiltà se si ritirassero per qualche anno in mezzo ai lavoratori delle officine, delle miniere e delle campagne a farvi un serio corso di rieducazione democratica e socialista e quelli fisicamente più deboli nell'Istituto Gramsci per approfonditi studi sulla prassi. In is ùrtimus annus Lussu s'est arretirau de sa polìtica, però, mancai dd'essit ritirau, teniat sempri is ogus, is origas e sa menti atentus a su chi sussediat in Sardigna. In d-unu murali mannu de Orgòsolo si ligint is fueddus de unu telegramma chi Lussu iat imbiau a is pastoris e messajus chi lotànt contras a s'ocupatzioni militari de Pratobello. Orgosolo pro terra de bambinos in ala est a totu disconnota ma oe a Pratobello totu unidos fizos tuos falados sun in lotta contra s'invasione militare. Allontanamento. rimediato poligono et militari si impone come misura civile democratica lavoro et produzione. Quanto avviene Pratobello est provocazione colonialista, poligono tiro est negazione piano rinascita. Rimborso danni et premio in denaro est offensivo palliativo e non annulla ma aggrava ingiustizia. Chi ha coscienza dei propri diritti non li baratta. Responsabilità non est militare ma politica. Mi sento solidale incondizionatamente con pastori et contadini Orgosolo che non hanno capitolato e se fossi in condizioni di salute differenti sarei in mezzo a loro. E invece de concime del trattore non faghet pius latte, pius pane, arrivan carrarmados de cannone e trubbant dae martellu pro attestare, mandan dae sos solitos buffones chi cheren chi nascat sa barbagia, non che bandidos faghen partigianos, ant dimandadu a sos capitalistas chi solu chin su fuste in sas manos, Orgosolo che manda sos fascistas, Orgosolo che manda sos fascistas. E aici puru s'est interessau ancora de prus de is problemas de s'identidadi etnica e linguistica de is sardus. Si scriiat cun Giuanni Lilliu, su professori maistu de sa Gioventudi Sarda, de sa necessidadi de sarvai sa lingua sarda e de su deretu de is sardus a dd'imparai a iscola e torrat a s'interessai a sa storia sarda. Iat scritu una lìtera a un'amigu sardu e si cumplimentat cun issu po su libru chi iat scritu, chi tratat de Giuanni Battista Tuveri e ddi cunfidat chi in is annus innantis iat cumentzau issu puru unu stùdiu de custu personàgiu aici interessanti ma aici pagu cunsiderau. Cumenti sussedit a is bècius, Lussu passat meda tempus torrendi a is arregordus de sa pitzinnia, de cuddu mundu connotu a pipiu, antigu, de montagna, de pastoris. Questo mondo arcaico, patriarcale e barbarico aveva una sua civiltà e una sua cultura. Essa è scomparsa e non è stata ancora sostituita da una nuova civiltà più avanzata che la inserisca nel mondo moderno. E ddi passant ananti is ogus totu su tempus andau e ddi torrant is boxis a is origas is nominis de is sordaus chi fiant stètius cun issus in trincea, de is amigus e de is cumpàngius de su Partidu Sardu, de is mortus in su disterru, de is mortus cumbatendi in Spagna contra is fascistas de Frantziscu Franco, de is mortus in sa Resistenza, amigus e cumpàngius de Giustìtzia e Libertà, de is amigus e cumpàngius socialistas e sardistas chi fiant ancora bius mancai bècius, e torrat a pigai sa pinna in manus e iscriiat. Iat scritu a Giuanni Battista Melis. Caro Titino, la tua lettera del 14 corrente mi ha commosso. Non ti stancare con queste polemiche, ti fanno male alla salute. Consultando sempre compagni ed amici del periodo della resistenza al fascismo in Sardegna, dà rilievo ai fatti anche modesti ai quali hai preso parte. Prendi appunti, dati precisi, tempo, luogo, nomi di compagni del partito o di simpatizzanti. Conservali in luogo sicuro o falli conservare per essere poi pubblicati. Difendi la salute, non stancarti mai. Con l'affetto di un tempo, tuo Emilio Lussu. E pentzai cantu trint'annus innantis, Titinu Melis e atrus. Si fiant versaus. Po sa persona de bonu sentidu su tempus est comente una cullera stampada chi lassat passai su liquidu e is cosas pitias e tratenit is cosas prus mannas. Biau, biau est chini lompit a is becesas e cumprendit is cosas chi balint diaderus. E mancai cun una lagrima in is ogus si fait testimòngiu de su tempus passau e lassat a is giòvunus s'eredidadi e s'esperièntzia sua. Osservi voi sos continentales chi azis mantesu custu inzeramentu su ghettu chi b'at unu regimentu e su chi b'at Signor colonnello, dalla trincea io esco, ma da solo. Eia, est issu! Est a Su cincu de martzu de su millinoixentusetantacincu Emilio Lussu serrat is ogus in su sonnu de is giustus e de is erois chi ant donau sa vida po sa pàtria, po sa terra, po sa genti sua e po totu s'umanidadi. Custu serbat po letzioni a totu nosu. Orfanas de Sardigna Emiliu Lussu est mortu a solu in continenti omini zeredortu. Cumenti at biviu sempri issu si nd'est andau orrendi cun is ogus asciutus sa morti castiendi ca de sa genti sarda issu fiat capitanu e su sardu a sa morti ddi donàt sa manu de su setanta.